xa sizawudlula ke bazali singalibazanga ndithanda ukudlula kula magama athi kukho into endizikhileyo kubhuti njengomhlobo. Eyokuqala yile ithi ngeli xesha emkhapha beyograduata behambe behayika e-U-Offs, uMr Monwabisi ube inspired by that visit. That is why namhlanje kuthethwa ngaye njengomntu naye enazo intoni ii-masters. Okwesibini iyabonakala into yoba nyhani la sisibe ndisithi wayenecrush xa bekho nto beyibona. Ecrusha nje ucrusha kumntu ocrushekayo. Apho ndiyakhona ke bazali into ebaluleke yilaa nto ethi ziyakhuthaza ii-friends ezilulutho kwezinye ii-friends. Kuba kwixesha elinintsi abahlobo sibazi ngabantu abaqawukekela uyayidakeni athi masiye jo. Kodwa kuyabonakala uba lena ke i-friendship yalo bhuti noMr Siwa ibi-friendship elulutho. Kuloko namhlanje sithetha sophela, sithetha izinto ezintle ngoMr Siwa. Ndiyabawela ke sibalekise kwi-item elandelayo singalibazanga xesha. Umntu okwazi ukucula ndiliyilo sesilate le ngoma nje short kuba ngoku sizaya kwi-tribute yabantwana bakhe if ndibambe kakuhle le nto. Ikhona into etapha kwam kuzawuthiwa children. Children ithetha ukuthi uMr Siwa ebengutata kubantu abathile. Sizawuba into yoba ngoku utata onguMr Monwabisi oyikholi kwabanye abantu, oyifriend kwabanye abantu, apha kwiintsana zakhe ebenjani. Ndiyabawela ke ngamazisiza estage niphakame nje ngoba emnandi into okwazi ukucula. Ukhona ubhuti endicinga uba undifuzile apha lo mane uzocula apha. Sendithembele kuye. Ikhona ingoma nabhuti abendiyithandayo apha ethi inde le ndlela ifuna komeleleyo. Ndiyabawela umculele loo ngoma. Lo gama ke abantwana bakhe uMr Siwa besiza eqongeni. Bendike ndatsho ke nathi ubhuti uyibambile imicimbi. Ucula kamandi. Ucula on my behalf. Nditya ngaye. Enkosi kakhulu. Siya kwi-audio. Kodwa ke ndithe ndifuna bemapha ngaphambili ngamabomu. Kuba ke la audio izawudlalwa okanye izi-voices zabo. But nje sibe ne-picture yembewu kaMr Monwabisi Patrick Siwa. Akho nto mandi ke nje abazali nje bangumzali, umzali responsible. Umzali oyidlala indima yobuzali. uMr Siwa ke kuthiwa bengumzali onjalo ebathanda nabantwana bakhe. Ndicela ke sisi osemaqhosheni usiyipheke la audio kodwa nibabona uba
naba abantwana bakhe bahlenyana yababona nani sithe kasibazi abakho ungasiblame. Dear Dad, no words can ever explain how much I miss you. When we were making plans to meet this holiday, I never knew it would be the same time God decided to take you home. But I'm not complaining even though it hurts, because I know that you've gone to a better place. All I can do is cherish the memories we had together. Ndiyabulela, Dad, for being a loving father that you were. I will always remember your smile, jokes, and the nickname you gave to me, Mimza. Lala ngoxolo tata wam endimthandayo. Siza kubonana kwelizayo. Nivuyo. Trust you will make a way. I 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 trust you will make a way. Thank you very much. Ndiyakwekwa kapha ecaleni kuthiwa sisemva ngokweprogram. Kuyacelwa ke izithethe ezilandelayo noko zibe buyishwankathela intetha yazo ukwenzela uba ifamily singayichani ngokwexesha ningachoba abantu abam if that is the case. Apho siyakhona ke ngo-colleagues sizawubaleka ke ne friends and families ezikhoyo apho. Ndicela sibaleke ke ngokusiyofika eIkhala TVET College. Apho Mr. Siwa ebexelenga khona sive into yoba umphathi wakhe uzawuthi Mr. Siwa ebebaphethe njani phaa emsebenzini. Ndicela ke singabi sacula ke nxa yoba kuthiwa noko sithanda uba semva ngokwexesha. Sizicela ke izithethi kwakhona into yoba noko intetha yazo zibe buyilungisa kancinci. Uba buzawuthatha i-20 minutes uyishwankathele nge-10 minutes ukwenzela uba ndingaphumisi ndedwa. Over to you, Mr. Ndlovu. Thank you very much, Program Director. But I'm a little bit, worried because based on my speech, I was supposed, probably to take the whole day. But based on your request as well as the instruction as the director of this occasion, I will try to summarize everything. Manbasekaya. Manqala into change. Ifamily yakwasiwa program director umfundisi ozawubamba nenkonzo nabafundisi abakhoyo otata nomama i-Department of National Office as well as regional office, College Council and TVET Ikhala TVET management as well as the staff, all government departments, naye wonke umuntu olapha mandinibulise bantu basekhaya nzaba summary as much as possible, but I just want to say, Program Director, xa ndime apha ndithunywa i-Department of Higher Education and Training. As TVET colleges controlled i-Department of Higher Education leka Dr. Blake Nzimande. Kodwa ke ukhona utata uNgubelano
olapha region so sicontroller up iye yafika ke message yokuba ikhala ngosuku ze nidistribute i-managers ngokwezi families zithe xa kwapiwayo ezizitya program director kwabizwa Mr. So and so uzawubheka ngapha Mr. So and so uzawubheka ngapha ndaqomba andikho happy yathi yandikhumbuza ndisengumdlali werugby kuba ndandinxiba u11 ndindawunikwa u15 okanye u14 noba ndipha kodwa andinxibanga la 11 iye yakrotyelwa kolonto kodwa nokumayithwe review and revised kuthe kwakuthiwa Mr. Oliphant siyacela uye kwa Mr. Siwa ndathi ningqibile ile nto bendiyifuna mandizibuyisele abantu bakuthi mandizibusele ndizawuba very short mandiye straight kumntaka Siwa bendisithi mntaka Siwa amaxesha nesi xa bendimbiza uMr. Monwabisi Siwa was permanently appointed as a senior examination officer as from the 1st of August 2012 under my supervision. Xa ngisithi ke under my supervision uMr. Siwa ndifike pha kungekho mntu kula section ndathungena kwam ndacela uba mandistructurishe uzayipha yakwa curriculum yona academic ndathi kuze imele section ndizawufuna SES waka business ndifuna SES waka engineering apha kwi center ndifuna examination officer so zahamba ke processes ndimazi mna before afike ngala 1st of August because damazi mna after ziphumile i-invites ndambona xa siyipanela indima uphethela la panel that le ndoda mayingene kwesi scheme makekeza apha azophendula lo mntu lo ingathi lo mntu uzayivala le gap ndiyifunayo. As a result of that out of zazi 80 candidates kodwa kula panel sathi siphumayo pha as a chairperson that mna ndibone uMr. Mziwa bonke bathi ngokwescourse sathi sinika yena wabe uyangena uMr. Siwa. Ndifuna also unixelela abantu basekhaya ndingxamile ndinjalo to me you know according to my experience kula post examination officer eSouth Africa uyenye mna identify as the best up in South Africa, not up in Eastern Cape, we are South Africa. But one Mr. Siwa was very brilliant too. The bright lamp bengahleki Mr. Siwa lo friend yakhe besadudlula saduthetha umvile mos esithi nangoku ibe nguye ozane neidea yoba ngokuzawuthwa napha ilanto ke beyenza pha kuma section bensithi disacinga into ethile Mr. Oliphant said igqibile. Yeah, Mr. Siwa ke was solely responsible for examinations as well as the continuous assessment. I-continuous assessment ke zezi examinations ibhalwayo throughout the year. Ebe in charge of that. Nivile mos bebe ba apha phansi kwam bathathu lona ujonge ezakwa engineering lona ujonge ezaka business yena ulapha e-center kutheni ese-center yena afuneke athathe ezi nangapha azidibanise ukuze azopresenta ndisayine sibheke department ibe nguye ke lowo. Also Mr. Siwa ufika kwampha imbangi bekuthi kangaka mandithethe abantu bakuthi wathi efika nje Mr. Siwa funeka ube ready ngomhlothile funeka ukutrain kweyami inanzi supervisory experience awuna appoint umuntu uthi ungamtrain because imisebenzi ayifani necollege asifani idla ngokuthi ndithi uswangapha eKSD uzosebenza apha awuzondazi mna bekhaya ngisebenza njani phasi funeka ukutrain ndibonise mna ububusenza ngohlobo ngapha kwaZulu Natal okanye eGauteng kuse-Eastern Cape apha sisebenza ngohlobo thina amenza i-training ndabiza nezinye zonke i-examination officers nabatraining. As a result of that
ebethi kathethayo timbuze hayi man uthini le yenze ngohlobo nohlobo athi uyakhumbula ku training wawusithini athi Mr. Oliver ndikhumbula usithi you are the best academic manager eSouth Africa caba yayi slogan sam ndathanda ukuthi I'm the best kanti dideveloper yena ngalo hlobo ufika kwami ngojonga ke ngoku iperformance yasekhaya bantu bakuthi ndanti accountable for inansi performance. That is the only tool or weapon that I can put in place in order to ensure that ikhala is a ibambi standard. That must be ne forum. The forum sathi gama sathi academic quality assurance forum. Ebe part yala forum. Nango mnyuma mamfathela uphala forum bonke baninji bonke bakonansi ukiseniors bakla forum. So mna bese ndithi bajongile nje as a result ixesha elininji yabo ba train la kuthiwa exposure ndingabikho involved ndi observe uMr Siwa ke nalapho besebenzile abantu bakuthi also Mr Siwa bese train abantu ngoku zonke invigilators kukumthetho othi qoka kuzawubhalwa i-external examination kufuneka betrainiwe uMr Siwa was in charge of that. Mr. Siwa ndithe ngifile ngosuku ndaletha ngokwenzela deputy principal ndithe ndawunyuka kwabuzwa ndizawuthina that manyuke lekho and now mna kathi appointa okanye promoter umuntu and appointed just for the sake of appointment ndithi umuntu lekosi ndijonge qualities ndijonge i-output yalo msebenzi ufuna ukwenziwa. That is why I love it kwami ndaqonda baba oyena muntu enza manyuse uyeke ngokundahamba naye kule province yonke zonto sihamba kwaphinde kwapha masifake nabaphethe exams basijoyina ke nabo yakhula i-forum kwimeeting yenansi yesithathu kwathiwa masifomite subcommittee. Mr. Siwa igama lakhe laphuma phaa chairperson wale subcommittee examination attend only two okwesithathu abantu bambona benjani as a result ngolosithathu nivile uMr Siwa esithi so thuka sibona uMr Oliver efika uzoqala uzawuikhala bantuze nje qala nje flexible ndiyaqonda ndibekahle ngapho ndimile ngalapho ngumuntu bakuthi ebephinde matlonke engqondweni phezulu ukucinga ukuthini no approach izinto banisengxakini yawuthi bathi sondela ngapha i-attend nohlobo le kama bengisihlangotsho kuwo ndithi i-act efuna ndiyisebenzisile particularly kanti yopresenter at higher level ibe nguMr Siwa mandithi ke kanti wagqibelisa abantu bakuthi ifuna nokumenshina into eyenzekileyo ya-announcwa into PPN post provision norm isonzakalisile i-criterion department umkile lo ebekwa SCS kwa-business obabini kwa-engineering ndasheka noMr Siwa kusenjalo kwenzeka le incident. Mr. Siwa ke betsebeza nayo kha mandikukeleleke ngoku i-crisis eseyenzekile nge-4 ka-August I think that was Wednesday kusuppose i-application ze-markers zibe kwi-Department of Higher Education kanti jonga ngapho akukho document akukho ntoni ndimane ndisithi makutshetshe i-laptop ya anikayifumani mhlawumbi ikhona into endingayifumanayo ayafumaneka nakwi-colleagues sinyuka sisihla yade yafika la date yaqala ukonakala into ekhaya yabuzithi yafika ifowuni yagaleleka kum sibona ungakhambi submitted ungasixelela in writing bakuthini that kwathiwa madoda bonakele ke ngokubeke ndayiqonda le ngizayibeka njani le nto in writing ndaqonda ndenza amaceba alisisi kuba nama ndifuna ubona kwehlala bangaba benengo Mr. Siwa bonakala ngokuhlala uvelile kunyalo ayenza ke as a result izolo suppose bangiphume 1
kodwa ngiyophuma 3:30 ndibhala loo report ndingxengxeza ndisithini kodwa yade yaphuma i-email kodwa no siyayamkela i-report yakho Mr. Oliphant sawuphinda sikunike enye idate. I think ngaloo mazwi kodwa ke mandenze nje ebeyindoda ebebekekileyo Mr. Siwa ebenenyani ebethembekile ebelinene lomfo iqhule lokuthetha nokunyathela indoda ibihlekile lonke amaxesha kodwa le ndoda inexolo ngaloo mazwi ndizama ukuthi ke ulale ke Mkhanto ulale ke Hala ulale kakuhle mfo kaSopitcho ulale ke Madibomde ulale zonto sinjalo ulale ke vela bambhenzela. Enkosi program dialect. Thank you. Masibulele kakhulu ke kumphathi wase-Ikhala uMr. Oliphant. Ndibambe into ezibini azithethileyo singatyanga xesha. Eyokuqala ithi ebemhle uMr. Siwa e-Ikhala ngokomsebenzi wakhe. Eyesibini le ethi mna kweli sebe lam ngoku ndilikhokhelele kuMr. Oliphant ukungabikho kukaMr. Siwa umqolo uphandle. Nalo magama amabini mhla umsebenzi wakhe and kulana bendike ndayifunda apha ushiye isikhewu ekungazibalula uba siphinde sithini sivaleke. Siyabulela abaphathi base-Ikhala singatyanga xesha ke masibaleke ke ngoku siye uMr. Siwa ke benombutho wakhe owasengokwasemsebenzini uNational Education Health and Allied Workers Union unehawu ke lowo ngethamsanqa ke Maqabane ukubonakalisa ubukhulu bukaMr. Siwa nobunganga bakhe. Sithe xa sijonga pha kwinehawu saqonda uba masize nengqanga uXholovane uPhopho umpondo zihlanjiwe kwanehawu ezawuphakama njalo igama lakhe ngusisi Noluthando Masango. Uba niyamazi kakuhle beke wakhokhela as a shop steward wakhokhela wangu-regional chairperson kanehawu. Sithetha nje ngoku ukhokhele kwiphondo pha kunehawu linina. Yiloo nto sizawuthi malibongwe igama lamakhosikazi malibongwe. Wathinta abafazi wathinta imbokodo. Ndicela ke esiza ngeneno ndiyamazi ke umbeko wakhe mde ufana nowam. Ndizawucela xa uqhawule ndicela simphakamise ngalaa ngoma ethi asiphelelanga yayi phelelanga hayi asiphelelanga kushoda uSiwa asiphelelanga asiphelelanga hayi asiphelelanga kushoda uSiwa asiphelelanga asiphelelanga asiphelelanga. As led by Comrade Gyambi, ndibulise principal nemanagement yonke, ndibulise kwiinkokheli zonke ezikhoyo, ndibulise kubasebenzi base-Ikhala nee-members nabahlali, ndenze umbuliso okhethekileyo kwifemeli yakwaSiwa. Sinehawu sithi ngxe kubasebenzi base-Ikhala, sithi ngxe kwifemeli. Kodwa sifuna ukucela principal kuba abasebenzi balufumane ululeko if possible base-Ikhala. Ndibalekile uComrade Siwa ndiqale umazi intern kwa-Department of Basic Education epha kwa-School Nutrition ufike pha walingulele hawu. Kodwa today sizowucelebrata ubomi, the life of a gentleman, a progressive force, an intellectual, a comrade, a cadre,
a trade unionist, a revolutionary, a visionary, and a red breed. Siqale mos xa sijoyina umbutho, si-establish into ekuthiwa yi-comradeship, apho siye sisherishe values and principles as well as the ideological orientation ye-organization. As we do that, siye sithi undergo stages of development politically and ideologically. And immediately was allowed to be developed in terms of the political clarity and the ideological content. You then become a cadre. Awuvele ube yi-cadre by only by virtue of joining the organization, and automatically then you become a cadre. You have to be developed politically and ideologically. Comrade Monwai understood the posture and the character of our trade union Nehawu, because we're a Marxist-Leninist organization. That is our orientation. And they understand that Comrade Monwai understood that the first duty of a revolutionary is to be educated. As by a Sicho, Comrade Che Guevara, our Argentine Marxist revolutionary. Today, asina mahloni uzomasitete go Comrade Monwai Sisiwa as a red, radical, militant, transformative, progressive labor union that fights the right of the workers and all oppressed people in South Africa as well as in the world. Tinake were a red union because we also fight international struggles. Hence, Sine House affiliated with the World Federation of Trade Unions, of Trade Union, IWAFTU, Gamagama Fuchane. Siege sa adopta a theme, Sine House, and strengthen workplace organization, deepen class consciousness, defend collective bargaining, and advanced internationalism. Because in its posture and character, it is a transformative union. Because in how ayijongani only bread and butter issues. Because before therefore, we cannot isolate the issues as in the society. These isolated issues of the working class. Again, as far as it is how issues the society, because it was a gender-based violence, it was a load shedding. Now, so it was a rate, the crime, the poverty, the inequality. This affects an and as a result, because the transformative union, our agenda, we could transform a public service. It's one of the agendas as a trade union movement. Yabana comrades siwa usishiya ngexesha elinzima ukuthi si working class. Usishiya ngexesha where as the working class we are under siege. Comrades, we are under siege. Iwe tina si face an onslaught as the working class, because we all know that we did not get our salary increment of the last leg of Resolution 1 of 2018. And we feel strongly as Nehawu that we have been pickpocketed, sikutuzi. And once you don't forget the face. We don't forget the face. As a result, as Nehawu will never forget the face of those who have pickpocketed us. Usishiya ke imali yakhe engekayifumani ka Resolution 1 of 2018. Again, sikwenye cycle ye negotiations. Again, employer again is insulting us, comrades. Usinika 460 esithi londo wage increment. Ngelo xesha kunyuke ukutya, kunyuke petrol. Usi-insultile umqeshi wethu. Again, andisuthatha xesha. Sathatha isigqibo sinehawu that on hlobo si athekwa ngayo singabasebenzi. Siye sabona ukuthi we are on our own as the working class. As a result, as the working class, we are going to fight. And we do acknowledge that as the working class, we are exploited as a class. And we are going to venture into a revolution as a class to seek the working class hegemony. And as the working class, our own government
is entrenching the neoliberal policies ezenza imeko zibe even worse working class. Even the GDP itself, comrades, it does not translate into creating more job opportunities. The more kubhekwa phambili, the more amathuba emisebenzi enqaba. Sithi ke sine how ulala uComrade Monwabisi si roll out branch congresses with slogan esithi we have to defend the base. Sine campaign ke esiqhubayo sihlalo when how ethi defend the base, it close ranks and defend the base campaign. As a result, since I shut down Eastern Cape, since I've a strike, it's a public service, we are going to shut down zonke departments in this province. Already, since SARS, we are going to shut down all departments. We are busy rolling out that program. Comrades, as we'll be rolling out the program, sikhumbule ntonye that members zenehow into esizilindeleyo kuyo yintubana always sibe ngabantu aba-conscientized amaxesha onke, because comrades sisenedabi ekufuneke siligqithile sinehow and as the working class that kaloku i-struggle somsebenzi asiphelelanga kwinto ubana iSouth Africa ibe iwine idemocracy. Thina sikafiki singabasebenzi kanani. Yiloo nto ke ngokufuneka sidrive iagenda yethu ekuthiwa yi-National Democratic Revolution as the working class and as the disciplined forces of the left. uComrade Monwabisi ulala ke sinalo agenda yento bana thina si-working class asingekho emva kweminyaka engaka ye-democracy sibe sisekobuqwayiba. Asingeke siyi-working class besisifa i-COVID kube kwabantu ekuthiwa baluthisha imali ye-state. We are not going to keep quiet. Because ayikwazi urhulumente ukuthi akanamali when kukho imali ebiwayo. It means imali ikhona xa kuqhubeka. Lastly, working class sinexhala family because ulala uComrade Monwabisi as thina uba sisithi ke ngoku sifuna uphesua iagenda of the National Democratic Revolution. Esi struggle se-NDR okwangoku comrades sikulanda ukuthiwa sikwi-verge of the cliff. Asikwazi usiqhuba i-struggle because sasiyixelele umbutho okhokhelayo that i-mandate yakho is to take South Africans liberate us and take us into a democratic state. Because ANC posture yakho, you are that of a multi-class character. It is our business as COSATU and as the SACP to take the revolution forward into the first phase or the next phase of the revolution, that is the second phase of transition. Sisebenzisa ntoni i-NDR as our route and vehicle to socialism. Ulala kuComrade Monwabisi siza kulwa working class because thina singabasebenzi asikafike kanani. Also ulala uComrade Monwabisi sihambisana neladabi lenziwayo because also sifighter international struggles that eladabi lenzeke Ukraine, Makabani, nase Russia, sithi thina asoze sivume i-countries of the West as no USA, no Britain, zibulishe ezinye countries zihlale nento ekuthiwa yi-NATO, which is the biggest military alliance, to bully all of us. Siyayisupporta ke indlela i-Russia eqhuba ngayo because Russia is also under attack. And we're in support of abantu base-Cuba, Venezuela, and Nicaragua, as South Africans, and as Nehao. Lastly, comrades, siyafuna ukuthi kwi-Ikhala College siye safumanisa sinehawu ba kukhona amaqabane aye alala ngeli xesha kusehla isithwa kumbe ebesiyi-intense. Siyacela
balele bawa besemsebenzini. Mayibe khona ipolisi ezawuncedisana nabantu abathi bonzakale besemsebenzini, because xa uyi-intern awunazo imithetho, ayikho imithetho ekuprotectayo okanye apho uzawufunyanwa i-benefits. Okokuqala siyacela uComrade Monwabisi wonzakele esenza ntoni umsebenzi. Siyacela ke ikhala sizayilandelela. Siyazithoba sinehawu nathi ngenxa iba enzakele esemsebenzini. I-institution ilandelele zonke imithetho ethi ilandelwe ukuqinisekisa uba i-benefits ekufanele uba ziyaphuma zikamonwabisi ziphuma ngexesha. Siyacela ifamily ingalili ililiswa ukungaphatheki kakuhle because izinto ebekufanele uba ziyenziwa azenzeki ngendlela efanelekileyo. Again, siyayicela principal wase-Ikhala besike sabona kakuhle Ikhala where our own members, in particular the how was under attack in that institution. Asifuni ke siphinde sibone kakubi apho sizawubona amalungu enehawu echargwa egxothwa umhlanezolo by the employer. Siyacela ke ukuthi sisi-stakeholder, we are a statutory organization and we must be respected as such. Ngalo mazwi ke sithi family ngxe. Silahlekelwe nathi ngumonwabisi. Basebenzi benehawu base-Ikhala sithi ngxe. Ngoba umonwabisi bengomnye wabantu abakwazi uyimela inyaniso. Sithi ngxe basebenzi. Zenilale ngalinxeba kodwa i-struggle must continue. Sicela iKhala ngokulala kwamonwabisi iqine ikhule inehawu. Ze athi xelele umonwabisi ngasemva imisebenzi yakhe neminqweno yakhe ngale union abone izinto zisenzeka alutha amandla ngawethu. Long live the undying spirit of Comrade Monwabisi. Long live. Long live the undying spirit of Comrade Monwabisi Siwa. Long live. Aluta. Enkosi Maqabane. Bendike ndatsho ke ndathi ndiphakamisa uphopho. Ndathi ndiphakamisa ugandaganda. Siyabulela kwi-province into manje inkokheli iphuma kwakulo mhlaba wethu. Katata uThonyana bandibambe kakuhle. Ndike ndathi mzobeke wakhokhela napha kwi-regional executive committee. So siyabulela kakhulu ke nkokheli ingakumbi njengomuntu ongumama sikwezi zinto ze-GBV. Sive umuntu ongumama onamandla ohlobo okwazi ukuyimela into yakhe. Masidluleni ke sikhawulezile. Ndiyafuna ukuthi ikhona into ayimentionela unkokheli ethetha nge-counselling. Kaloku ndiphangele iKhala bahlala ndithi kubalulekile uba ke iKhala siyayithanda ngeyethu. Funeke xa ukhona into efuneka siyicacise ne. Uthi unkokheli iKhala fanele uba ke yenze i-counselling kubasebenzi. Ndifuna ukubathethelela abaphathi bethu ngelithi hayi Maqabane kwiikhampasi zonke iqhubile i-counselling. Umsebenzi omhle funeka i-management singabe siyinyanyaza siyincoma into yoba isebenzile. Singamane ke sixabana njengonehawu nabaphathi kodwa xa yenze into entle funeka sithini sinqwale. Bonke abasebenzi Maqabane nakubazali abakhoyo bakhe bolulekwa ngenxa yesisithwakumbe esithe sasehla lapha eIkhala. So i-management siyayibulela ke ngalo effort. Siyadlula ke bahlali okanye bazili ke ngokubanzi siya kumcimbi olandelayo sizoba sacula kulate. Siya ke ngokutata onyulwe yifamily ozawubulela yonke le nginginya obhalwe apha phambi kwam kuthiwa ke nguMr Peter. Nguye ozawuphakama ke abulele bonke abantu ngokwendima ezohlukene abazidlalileyo ukuzothi ga kwesigaba esikuyo. Ndicela ke uMr Peter uba ukufutshane eze ngeneno kuba kasisenaxesha ukwenzela uba singabe satyaxesha noba sibanga sacula ukwenzela uba no singade simoshe kakhulu.
Emveni kwakhe sizawuza ke ngokumcimbi wokugqibela wokufundwa kweentyatyambo. Ifemeli ke ngathi kuphe umuntu okuxolisa ikhona ke ne-tribute azawuphinda ayifunde kwakhona. Masibulele ke kuMr Peter siza ngeneno azobulela lenginginya. Utata uDanti osiphathele le service izole kangaka ngale mini yodwa entle ngolu hlobo. Umfundisi welibandla lamaWeseli bandiprononsa kakuhle uba ukulunga. I-church council yakhe aphethe nayo kweli bandla. Let me acknowledge the presence of many people around here. La college yasekhala bese kuchiwo ikhona in big numbers. Zonke i-status zala college zikhona. Top management, lecturer, colleagues kaMonwabisi zikhona. We acknowledge your presence. UPinky noDadwabo baphangele eGauteng were aware that many people have traveled from Johannesburg to come and honor the funeral ye colleagues zabo kwelagoli. Didibene sispingi nomadlobo ndimpay lift wathi hayi ungusisi wakho phaya eGoli. Lonke ilinge lilapha, all the neighboring towns zilapha. Akekho umuntu ongekho apha befanele bawulapha. Bonke abantu balapha, all provinces. Tomnye utata suke eKapa, Western Cape leyo. All provinces are here. Owam umsebenzi awunzimanga kakhulu, babalisa abantu abasele benibulele. Ukuthi enkosi ngale support ninike la khaya lakaBawusiwa. From that hour, get the 27th, that fateful Wednesday, all of us in the county were shocked. Ihlala kude apha. But by 5 o'clock that day, Intombi kaStemba eseBloemfontein and sent me a message. Good morning, are you aware? Kwenzeke ntoni? Saqalisa ukuthetha. Hamba ndinibulele, people that comes to mind. Manza ubulela ngoMonwabisi. Andikwazi ukumshiya uSizoliwe. Andikwazi ukubashiya i-grandparents zakhe. Umama notata uSiwa. Fortunately, sekustrato esi-1, these are my neighbors apho ndihlala khona, apho ndikhulele khona. I've known that family for a number of years. Ndingumntana, bancinci aba kum. Why simbulela uba uSiwa nomama uSiwa for nurturing, for grooming and polishing zonke italente uThixo obezinike uMonwabisi. High primary, Sasno Exodus chapter 2, verse 9. Take the baby and nurse him for me, and I will pay you. Bonke abantu abebethetha apha, we're acknowledging ukubhatala kwaba bazali bakaMonwabisi kokumkhulisa kahle. Akakho umuntu wezwe benefited
kule personality ibipresentwa apha. Bonke abantu bayayibulela the foundation laid the grandparents zakhe. Kweza tributes besifundwa apha zithi siblings zakhe. What a pleasure and privilege to have been related to you. Abantwana bakhe bebesithi kweza tributes, what a pleasure and privilege to be born of you. Uma bebethetha apha egebeni la family ebesithi akakho ofana nawe. Ubongani uthele kamandi, depicting the intelligence kaMonwabisi. I am touched because this turning point yoba makafunde umotivatwa intombi yam kula Bloemfontein. Unfortunately, Namsha could not be here. She's addressing another gathering this evening. Payalwana. Zonke colleagues zakhe appreciated this unique person. Intelligent, intelligent. Communities that were lucky enough to be served, nguye, all appreciated his services. Yes, Monwabisi, you are not here, but your presence lingers on as if you are around. You don't see what I see. I kwele inkozo yamawisile yaphuphu. Everybody that is here has been touched by your greatness at your age. Yes, that 27th day of July deprived them of a good person. I can vividly imagine you smiling, ubuzi ndoba, nalila kangaka. I'm not aware that beliphelile na ixesha lam. Yes, you had the duty to perform. Ithi boss yakho, you were so outstanding. Sizawukhalela ntoni xa unconywa kangaka. It means ixesha belifikile. We are to be here for a purpose, and when that purpose has been served, ours is to live, and Monwabisi has left. Into endiyithandayo kule boss ibithethela ikhaya. There were interviews, and there were many candidates for this particular post. 7, if my memory serves me well. But Monwabisi was so outstanding, and I felt this is the candidate, and the panel endorsed my view. How wonderful that is to this family, that Oliphant, that he met the set standards, one rise, objective, akanikwanga post ekhaya, but qualified to get the post. Was a senior exam officer. His standards zasekhaya. But there are many sections in all institutions, but the exam
officer determines standards of the campus. If products of that campus goes out to the world, simbuze umuntu lo judge wayefunda phi. Khona babuzwayo ngokuba lo judge i-product of which university or one of the many universities of this country. Abamelwane nibabulele likhaya. Le nkonzo yamawisile ndagqibelise ngumfundisi uBham in the early 70s. Ndigqiba high school yam okuthatha ifriend yam. Asinamazwi kwela khaya okubulela inkonzo yamawisile for what we have done. Nisinikile support singaqali namhlanje throughout this period. Nasinika inkonzo enhle kangaka, so beautiful. Asinamazwi special to say inkonzo yasewisile siyalibulela. Liyabulela ikhaya likabawo Siwo. Baninzi abantu who professes to be Christians, but you battle to see a pinch of Christianity kwintetho abayithethayo nakwi-actions abahamba ngazo. Beningekho very verbal, but practical. So bonibonile ubuhle bonu. Xa ndizawuhlala phantsi ndiyaxolisa ukuba ngaba ukhona umuntu ongabulelwanga likhaya. Abantwana bakaTata uSiwo would have loved to thank everybody. Inkulu into enibenzele yona. What a beautiful day. What a support abantu baseLinge. Thank you very much. Don't grieve for me. For now, I am free. I am following the path God has for me. I took his hand when I heard his call. I turned my back and left it all. I could not stay another day to love, to work, to play. Tasks left undone must stay that way. I've found peace at the end of the day. If my passing has left a void, then fill it with a remembered joy. A friendship shared, a laugh, a kiss. It's now undue grief. Lift up your head and share with me. God wanted me now. He set me free. Everything that happens in this world happens at the time God chooses. Ndicinga uba ke ngoku obese uthunywe umsebenzi siwugqibile. Singakhange sitye xesha ngo sicela ke ngoku sinikezele abafundisi bethu banyange ke ngoku inhliziyo. Zithethiwe zonke izinto but ngoku kufuneka uthethwe ke ngoku ngelizwi. Ndibulele nje umfundisi wami ithuba endindike lona nomuntu wonke. Uba kukhona umuntu endimnyatheleyo nam ndizicelela uxolo. Ibingezojongo ndinikezela kwenkosi.